Niin. Taseemme siis siellä... Mulla otsa tuleks reaalta. Jaa, no saa pekki uuesti. 870 grammi. Hästi ilus. Ilus pätsikene. Nii õrnalt võttis. Ma ütlesin väike kala. Ei, nokib sinna. Suured ongi need vahed nii jälle kõpureid. On jah? Oi kui ilus. Väike tuleb kaaselt. Oi, ma armastan ahveneid. Ma algu mõtlesin jälle taug. No nii. Oi kui hea. No mine tagasi. Püüan siin termikad uuesti. Aba! Opsti! Korras. Täna proovisin, panin just nimelt teise landi, kui ma kõik mõtled, ainult see üks land töötab. Ei ole, rohelise ahvenaga sain täna. Rohelise ahvenaga. Ei, ilus. Väga ilus.